Awor nos ta bibando. Nos tur por gosa di e libertat ku asina tantu nos ta sinti falta di dje. Nos por bai trabou, nos por baila i fiesta i mas importante, nos por topa famia, amigu i kolega para kòmbersá i dibertí te oranan lat di anochi. Pero ainda tin algun grupo den komunidat ku ta keda vulnerabel. P'esei, nos ta pidi abo pa tene konsiderashon ku esnan ku sí mester di un tiki mas protekshon. Kòrda laba man, tene distansha i kuida di nos grandinan. Sea bo a bakuná òf nò, tene nos grandinan den konsiderashon. Sigui kuida i bakuná! Bon bini na nos konferensha di prensa awe diesnuebe di mei binti 22. Nos konferensha di prensa awe tin komo tópiko Implementashon di Kòrsou su Strategia Nashonal di Eksportashon. Oradornan pa awe meinta ta nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Luisando Cijntje, Direktor di Sektor di Relashonnan Ekonómiko ku Eksterior señora Faresa Torey i Chief Executive No, Chief Export Strategy na International Trade Center, señor Anton Smut Said. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa desertacion di nos minister, señor Lisandro Cijntje. Señor Cijntje. Masha danki, Corin. Tur presente bon dia, tambe pueblo di Kòrsou ku ta skucha nos, un bon dia. Inderdat awe nos ta akinan presente pa duna informashon tokante e export, e National Export Strategy, nos Export Week ku nos tin, anto tambe pa nos papia riba e implementashon. Ta asina ku e siman aki tabata un siman basta druk pa mi ministerio. Nos tin tambe e siman aki tin e konferensha di Alide, tambe nos sa ku nos tin bishita di Ajax. Pues asina nos ta bezig tur e dianan aki ku eigenlijk nos por bisa eksportashon. Pasobra aki rato lo mi bai un tiki mas den detaye dikon mi ta bisa ku binida di Ajax i tambe e e asuntunan general di e asamblea di Alide tambe ta parti di eksportashon. Mesora mi kier a bai ora den e prome slide. Sí, e ta ei. Bon, e nos tin ku bisa ku e Strategia Nashonal di Eksportashon esaki a kuminsá wòrdu desaroyá for di añanan diesnuebe, 2019 pa 2021. Einan Ministerio di Ekonomia a kuminsá traha masha duru mes pa nos por yega den un strategia di eksportashon. Pasobra nos ta kere ku eksportashon ta hopi importante pa desaroyo di nos ekonomia. I asina nos a haña yudansa eigenlijk pa hasi esaki dor di International Trade Center, ku ta ITC, ku ta situá na Ginebra, Suisia, pasobra mas ku bosan tur sa, nos ke bira miembro tambe di WTO. Pero pa a yega na e strategia aki, mas ku 200 eksperto lokal yu di tera ku ta den e sektor aki Nan tur konhuntamente ku meño a yega na e plan aki. Dus esaki no ta un plan traha for di e ministerio so, pero e yunan di Kòrsou, eksperto, yunan di tera, tambe a hinka nan skouder pa nos por yega na un plan stratégiko kaminda awor si nos ke ban eksportá. Pasobra eksportashon, manera mi a bisa, ta hopi importante. Dus e vishon ku nos tin ta Pa nos usa e logo Business Curaçao, where business succeed. Dus esei eigenlijk ta nos lema, un pais kaminda negoshinan ta eksitoso. Anto a identifiká seis sektor. E seis sektornan ku ora nos ta papia di eksportashon, kiko nos ta Referí na dje. Pasobra hopi bia ora nos ta papia di eksportashon tur hende ta bisa, epa, e pais aki no ta produsí práktikamente nada ku nos ta papia di eksportashon pasobra nos ta bai e ora riba e produkto ku ta tangible, e produkto ku nos ta mira kiko nos a kuminsá traha fei sero yega. Pero tin seis sektor sí ku nos ta bisa ku nos tabata hasi, pero por ta no sufisiente ku nos ke bai duna mas mas atenshon na dje pa asina nos ban hasi esakinan ègt e pilarnan di eksportashon. Anto mi ta bai pasa riba nan. E promé ta e servisio di teknologia. Nos ta papia kinan di IT. Nos sa ku nos tin hendenan den pais aki hopi kapas, nos esei ta un di nos voordeel, ta p'esei nos tin hendenan ku skillsnan, nos edukashon, nos forma, nos nos konosementu, nos por ban den esaki ku ta teknologia i nos ta mira tambe kon modernisashon di mundu ta rekerí hopi di teknologia i nos ta bon situá i nos tin e konosementu pa nos por hasi esaki. Pues ta un di e sektornan ku nos ke bai eksportá, dus ta servisio di teknologia, servisio tambe den kuadro di edukashon, nos ta papia tambe di servisio di marítimo i tambe di haf, dus esakinan tambe nos ta dunando kaba den region, nos ta na Trinidad, nos ta yegi bai Mexico, nos yegi duna hopi. Hopi servisio den e kuadro aki, tantu marítimo, último mi tabata ta na Merka kaminda nos a sera kombenio ku Santo Domingo, Port di Santo Domingo kaminda nos ta bai duna tambe a base nos konosementu, eksperensia tambe ekspertise nos ta bai duna servisio einan. Tur esakinan ta kai bou di eksportashon. E ekonomia blou, nos ta yama blue bio economy, nos ta papia akinan tur loke ku nos por hasi bou di nos awanan. Tambe ta un sektor tambe ku ta hopi interesante pa mundu eifornan kaminda nos por ban eksportá esaki. Industria kreativo i servisionan finansiero. Servisionan finansiero ya kaba nos ta hasiel, mi ta kere e ta konosí tur hende sa ku temporada di temporada di Offshore nos a inisi'é na Kòrsou, despues esaki a slip bai, pero mi ta kere nos ta hopi fuerte tambe i konosí pa ku esaki. Mi ta kere nos ta hasiendo aktualmente, nos ta dunando servisio kaba, pero nos tin ku hasié di un forma mas strukturá i mas tantu. Tur e sektornan aki tin potensial grandi pa kresementu, pues manera mi a bin ta bisa kaba, Esakinan ta e seis áreanan ku nos a bisa ku nos ke ban eksportá. I pa mi bin bèk, manera mi a bisa na inisio, Ajax, dikon nos a papia di eksportashon? Pasobra turismo tambe ta eksportashon. Hopi bia nos no ta para ketu pasobra nos bisa, hey, turismo ta un produkto, pero turismo ta un eksperensia, un servisio ku nos ta brinda na nan, anto nan ta bini. Ora nan bini nan ta trese divisa den. Ora nan trese divisa den ta eksportashon. Nos ta eksportá un eksperensia, nan ta bin aki nan, anto nan ta bin tuma e eksperensia, nan ta bin kumpra e eksperensia pasobra nan ta paga p'e, nan ta gasta sèn, anto bo ta haña sèn djafó ta drenta den bo ekonomia. Pues, Ajax den e kaso aki dikon? Pasobra e ta un strategia di branding ku nos ta usando, pues e tambe ta forma parti di e eksportashon i tambe a lider. Ora bo tene konferensianan grandi kaminda tin mas 200 pais ta partisipá, anto tur hendenan aki ta bai bèk, anto nan ta splika di bo pais. Dus ora bo ta hasi tipo di aktividatnan bo ta bai bende e E eksperensianan ku nan ta tin, anto bo ta hende ta bini. Dus tambe ta un forma di eksportá bo servisio i eksperensia aki na Kòrsou. Pero banda di esakinan, banda di e seis áreanan ku nos a identifiká, huntu ku esakinan tambe nos tin e partinan di Fasilitashon di komersio. Esaki tambe ta lokual nan ku ta e e trade, manera nan ta bisa, ku nos tin ku enfoká riba dje. Dus e parti di fasilitashon di komersio, informashon di komersio, pues akinan mi ta papia di data, datanan konfiabel i aktual, di tal forma ku bo por hasi negoshi di un forma muchu mas mihó, promoshon di nos komersio, i tambe invertí i fortifiká kapasidat di i kompetensia di nos empresarionan. Akinan nos ta papia stimulá entrepreneurship. Esaki nos ta bin ta hasié de basta tempu kaba ku mi negoshi kaminda nos ta duna training, nos ta hasiendo basta basta riba e tereno aki kaminda nos ke motivá hendenan pa bira empresario chikí pasobra nos sa ku Na Kòrsou, eigenlijk, mi ta bisa e wes i lomba di e ekonomia ta empresanan chikitu i mediano ku ta karga nos ekonomia. Mi ke laga e lete akinan pa awor aki. Mi ke pasa palabra pa Vanessa Torey ku lo sigui. Anto despues dje Mister Anton Said, welcome with us, ku lo sigui despues tambe ku su presentashon. Danki. Danki, Minister. Nos ta pasa palabra pa Direktor di Sektor di Relashonnan Ekonómiko ku Eksterior, señora Vanessa Toré. Masha masha danki pa e pase. Danki, Minister. Sí, nos ta den siman di eksportashon i hopi aktividat pa konsientisá nos empresarionan i nos pueblo di e importansha di eksportashon. Mi ta sigui riba e metanan riba término kòrtiku pa ku e Strategia Nashonal di Eksportashon. E meta ta pa drecha kalidat i ambiente di hasi negoshi na Kòrsou. Anto hopi bia nos ta papia bisa ku hasi negoshi na Kòrsou ta difísil, muchu red tape i muchu schakel den e proseso pa bo por kuminsá bo empresa. Netamente esei nos ta bai hasi. Nos ta bai mehorá e ambiente di hasi negoshi na Kòrsou. Nos ta bai ahustá legislashonnan hopi bia pa falta di leinan, hopi kos no por keda hasí. Anto esei nos ke bai enfoká riba dje. Unda tin nesesidat pa kambia lei, anto asina nos por logra stimulá mas aktividat ekonómiko i kosnan por sosodé muchu mas lihe. Ekipá institutonan pa por asistí i respondé na e nesesidat i oportunidatnan ku lo presentá. Anto yega na quick wins, ke men di dor di fortifiká nos institushonnan ku tin ku duna servisio na nos empresarionan, nos ta zòrg riba e servisio ta mas mihó, e ta mas aksesibel, mas fásil pa e empresario por yega na e informashon i esei ta pone ori ku e por kuminsá su negoshi mas lihé, su invershon por tuma lugá mas lihé, anto asina ei nos ta logra stimulá e ekonomia un tiki mas tantu. Anto e quick winsnan ta den e tipo di Akshonnan konkreto ku nos por tuma pa fasilitá e empresario, pa stimulá un aktividat ekonómiko, pa atraé un invershonista den un segmento di nos ekonomia ku nos ta mira un posibilidat. Riba término mas largu, nos ta traha riba e lasonan pa e sektornan por reenforsá otro, kaminda turismo ku teknologia ta kombiná i asina ei ta reenforsá. Si algu pasa den turismo, esun di teknologia ta yuda karga e turismo. Banda di e esei bo tin e servisionan di edukashon, kaminda si bo komuniké ku teknologia bo ta haña posibilidatnan di kursonan ku por keda duna akinanan, kompanianan ku por establesé akinanan pa ofresé kurso online pa nan klientenan ku ta biba den otro pais. Anto asina ei e sektornan ku renforsá otro, bo ta krea e ora ei un kadena muchu mas stabil den bo ekonomia ku ta hasi ku aweró un krísis bini, un pandemia bolbe dal nos, nos ta mas fuerte i resiliente pa nos por sigui duna e servisio i gana sèn pa por keda drai den nos ekonomia. Tambe nos ke stimulá mas invershon, mas invershon den e sektornan identifiká. Traha riba e kompetenshanan nesesario pa Kòrsou, basá riba e demanda den sektornan pa loke ta trata kapasidat humano. Anto, sòrg tambe pa nos enseñansa produsí e hendenan ku nos tin mester pa traha den e sektornan ku nos ta promové. Sigui ta ágil pa por respondé na oportunidatnan nobo pa por diversifiká den otro sektornan. E National Export Strategy a identifiká seis sektor di prioridat, e ta nos promé strategia. Pero banda di esei bo tin e kuater sektornan ku minister a indiká, òf e kuater strategianan pa fasilitá e empresanan ku ta konta pa tur empresa. Si nos mehorá e klima di invershon, e klima di hasi negoshi pa e seis sektornan, ta tur empresa ta benefisiá di e mehoransa aki. Manera minister a indiká nos ta den Curaçao Export Week, huntu ku e Curaçao Export Week ku meo ta organisando huntu ku su partnernan, tin masha hopi aktividat mes ta tumando lugá. Minister a indiká Alide, tambe tin JCI ku nan konferensha regional ku tin tambe basta bishitante. Kòrsou ta drùk, ke men di tin hopi aktividat, tin hopi kos. Esei ta importante. Ta p'esei nos ke keda traha riba mehorá i fortifiká e sektornan pa asina ei nos por keda brinda e tipo di servisionan aki, atraé mas aktividat internashonal. Tur aña durante dia di tres siman di mei nos ta dediká atenshon èkstra riba e importansha di eksportashon pa desaroyo di nos ekonomia. E aña aki e atenshon tabata netamente, i ta te ainda, so mañan ta nos último dia, riba implementashon di nos strategia di nashonal di eksportashon. Anto den e siman aki, via di seshonnan virtual, diferente orador a elaborá riba e seis sektornan ku a keda identifiká, anto e kuater strategianan ku ta yuda fortifiká e trabounan den e sektornan. I asina mas i mas hende ta na altura ta komprondé kiko e seis sektornan aki Ta representá kiko ta e oportunidatnan ku tin den dje, anto kiko nos ta bai hasi pa por logra e oportunidatnan aki. Partisipantenan di Curaçao Export Week 2022 a haña tambe un bista kon ITC lo sigui kana e proseso huntu ku meo i demas stakeholdersnan pa yega na implementashon di e strategia di eksportashon. Tabata tin seshonnan tambe speshal pa duna un mihó bista kon por hasi negoshi na Repúblika Dominikana, na Colombia, den e kaso aki nos a enfoká riba Medellín, anto tambe training di Export Canvas ku ta un un instrumento pa yuda empresarionan desaroyá nan plan di eksportashon via di un metodologia ku ta probá. Anto esei tambe nos a traha riba dje durante di e siman aki i mi tin ku bisa ku e ta hañando hopi bon akogida. Nos ta hasiendo e virtual pa di tres aña. So virtual bo ta haña mas hende, anto eri bo ta spar tambe hopi hopi sèn. E partinan di benefisionan pa nos ekonomia, dor di implementá e Strategia Nashonal di Eksportashon aki, nos ta bai traha riba fortifikashon i diversifikashon di nos ekonomia. Nos ta bai krea mas kupo di trabou, nos ta bai krese invershonnan i tambe nos ta bai krese nos sektor di eksportashon. Manera Minister a bisa, semper nos tabata eksportá, pero a bira tempu pa nos kambia i diversifiká, trese mas sektor ku por produsí muchu mas tantu dor di bende nan servisionan pafó di Kòrsou i asina e generá e divisasnan ku nos tin mester. E faktornan di éksito pa e Strategia Nashonal di Eksportashon aki ta en ieder geval eksitoso. Pa e próksimo dos añanan nos lo keda risibí sosten di International Trade Center riba nivel tékniko pa ku implementashon di e strategia aki. Anto huntu ku esaki nos ta tambe bai traha riba mehorá, fortifiká i stimulá konosementu di tur e organisashonnan ku ta enbolbí. For di nos ministerio, NVnan, tur e fundashonnan, tur organisashon di sektor privá i tambe empresarionan lokal i komunidat mester yuda pa nos por logra esaki. E implementashon ta determiná e éksito di e Strategia Nashonal di Eksportashon. Te akinanan mi parti pa awor aki. Danki, señora Torey. Our next speaker will be the Chief Chief Export Secretary at the International Trade Center, Mr. Anton Suit. Thank you and uh, good morning. I think that uh, between what the minister said and between what uh, Director Torre said, you have a full picture of where things stand. So, uh, as you have seen, we have worked very hard. I think there is a very good national strategy for uh, Curaçao. It contains hundreds of uh, initiatives uh, in it, which should get uh, you know, the uh, economy going. As you just heard, we will also be accompanying the implementation uh, process of this. So this is not just uh, words. But nevertheless, there are a few criteria that are fundamental for the success of this strategy. I had the occasion to pass the message yesterday to the uh, Council of Ministers, and I will share what I think are the most critical factors now uh, with you as well. Well, the first thing is that the country has to have the ability to legislate and to legislate quickly, where it has a cutting edge regulatory framework. I think that uh, we are all aware that there has been drafting of legislation, which then sometimes, unfortunately, is not enacted and enforced. And I think that this needs to change if we are to really put Curacao on the world trade map, if we really want to achieve this level of uh, diversification, to have an environment indeed where business can succeed. And this is enabled through the overall regulatory and policy uh, framework. The second criterion is the institutions. Now, Curacao is blessed in that it has uh, uh, many institutions that work with small and medium sized enterprises, that work for trade promotion, for investment promotion, uh, and so on. And I think that this is really good. Now, the capacities of these institutions is small. And yet, I, we continue to see that there is quite a bit of duplication of effort amongst the institutions, and also that there are significant gaps in the service delivery. So I think that revisiting institutions and ensuring that each one of them fulfills its mandate as it is intended, okay, where we can have a value chain of institutions, one supporting each other rather than competing with each other, this can indeed create a business environment where enterprises can be successful. The capacities of these institutions also need to be strengthened, ensuring that they are equipped with the right skills. The third critical point is that efforts should continue to be made in order to reduce bureaucracy, the red tape. I think we are, again, aware that sometimes this can be very onerous, okay, on businesses and on investors. I have heard of many young enterprising people who want to go into business, but that then feel overwhelmed by the system. Okay, so the system is not currently supporting them. Okay, we know that there have been investors that have been interested in coming to Curaçao and investing here, but again, the bureaucracy has, kind of sent them away. So if we truly, again, want to achieve a business environment where enterprises can succeed, an environment where investors want to come and stay in this country, then we have to make it easy for them to do business. The fourth thing is the opportunities that accrue to this country in terms of digitalization. Curaçao has a very good infrastructure for IT. It has a very good telecommunications infrastructure. However, we don't feel that enough use is being made of the opportunities that this infrastructure is providing. And we feel you have seen the sectors, for example, that the minister mentioned. We think that the competitive advantage in these sectors for Curaçao lies in connection with their ability to digitalize these services. Okay, we were just talking about the red tape. Let us make e-government a reality, because this can really change the face of how business is done in Curaçao. And lastly, and perhaps most importantly, education. Everything will stem out of the level of education that the country is capable of producing. And let me make it clear, Curaçao produces highly qualified and educated people. But the question to ask here is, are we producing the skills that will power Curaçao's economy today and tomorrow? And we have seen that there is a little bit of a detachment between the skills that Curaçao needs and the skills that Curaçao is actually producing. And what we find is a phenomenon where very many young people actually go to seek their fortunes elsewhere. We want these young people to stay here in Curaçao, because Curaçao can provide them with the opportunity to grow, to make a living, and to prosper. So I think that taking a very, very close look at the overall education system and planning for these opportunities that Curaçao has will indeed enable the kind of business environment that we all want to see. So I think that together these ingredients will achieve the economic transformation for Curaçao. And if these 5 criteria are taken into account, the national export strategy will be a successful one indeed. I think that ultimately everybody wants to see Curaçao succeed. I think we all want to have a better Curaçao for all the citizens of the country. And let us work towards achieving this vision of having a Curaçao where business succeeds. Thank you very much. Anton. Said, mi ta pasa palabra pa minister. Minister Cijntje. Thank you, Mr. Said. And this point was addressed yesterday in the Council of the Minister, and I will confirm it today. We as government stand 100% behind this strategy, and we will implement it together with the private sector and the public sector. So thank you again for helping us to achieve this strategy, to implement it. Tambe mi ke sigui bisa ku hopi bia, un di nos puntonan eigenlijk mas ferfelu ta ku nos ta skibi masha hopi plan. Ku asina, nos ta bon konosí den skibimentu di plan, pero den ehekushon di plan nos ta kai kòrtiku. Anto, esaki tambe bira un di e puntonan kaminda sigur sigur nos lo bai hasi, dus nos lo bai implementá. Ta p'esei, ayera nos a komprometé komo gobièrnu di Kòrsou ku nos ta para 100% tras di e plan aki, anto ku tambe ku nos lo bai implementá esaki huntu ku sektor privá, sektor públiko, pero tambe huntu ku komunidat di Kòrsou i tambe nos NGOs nan. Pues, mi ke komo gobièrnu ta un stap, anto nos sa ku pa otro aña, nos no ke papia mas over kon nos ta ban implementá, pero kiko ta e resultadonan dor di a implementá e plan aki. Pues pueblo di Kòrsou por konta ku gobièrnu ta bai implementá esaki, pasobra dor di implementá, anto nos por yega na resultadonan konkreto pa nos sa ki stap nan nos tin ku sigui hasi pa futuro. Masha danki. Danki, minister. Nos ta pasa over pa e seshon di pregunta. Mi ke pasa palabra pa señora Trinidad. Sí, mi pregunta ta pa minister Cijntje. Minister, mi a kaba di tende, mi tin basta un par di aña den mundu di periodismo i semper señora Vanessa Toré tambe semper a papia di burokrasia, semper a papia di legislashon, mester kambia lei, mester kambia lei, mester kambia lei, gobièrnu ta bin bai, tur kos a keda, mas nèchi na papiamentu. Kiko ta e promé lei ku tin den tapara pa bai drecha, pa kosnan por bin na lugá i e asuntu di burokrasia ei na e departamento ku ta atendé meneer Said a kaba di bisa invershonistanan tambe. Ta promé bia ta tende historia. Ki dia kos ta kaba for once and for all? Bon, manera bo ta bisa, ta esei ta un di nos problemanan. Anto, esei netamente ta pone ku awe ku nos ta bolbe papia mesun kos, anto nada no a kambia, anto awor nos puntra ki dia. Anto e fecha lo mi no por bisa bo ki dia, pero loke mi por bisa bo i garantisá bo si, ku ya kaba e ta den molina, pasobra e ta forma parti tambe di e landspakket uitvoering agenda, ku ta kosnan ku nos mester komprometé nos kuné. Anto, bèrdat e burokrasia ta pone ku kosnan ta bai hopi wanká. Dus nos tin ku kuminsá seta e molina pa e kosnan bai muchu mas rápido. Pero loke mi por garantisá bo ta ku ya kaba e proseso kuminsá kana, nos ta trahando riba dje, nos a bini ku draft kaba, dus e ta kanando. Anto, den práktika, bo ta mira tòg awor aki ku kosnan ta moviendo un tiki mas tantu pasobra mi a instalá un werkgroep ku ta hasi e kosnan práktikamente na bai kontrolá komo team. Nos a pensa promé un siman, awor aki ta durando 2 siman pasobra no ta tur kos ta den man di MEO. Esei ta e kos. Nos tin ku haña advisnan di otro departamentonan tambe di gobièrnu ku ta onderbezet, ku ta e mesun hende, te mes ta duna advis, te mes tin ku kontrolá, te mes tin ku ehekutá, anto e ora bo ta bisa ki dia esei tambe. Pero nos tin ku haña hende pa hasi esei. Anto e ora bo bai na hende, bo tin ku bai bringa ku CFT, ku tin regla ku nos no ta tumando hende den gobièrnu. Dus e ta un kadena ku nos tin ku kuminsá, un sírkulo visioso den kadena i nos ta, pero tin lus, pasobra awor aki nos por bai na tuma hende. Un tiki, un kantidat mínimo, e no ta hopi, pero tur ministerio por bai tuma 12 hende. Nos ta den e proseso ei pa asina nos por enforsá e aparato pa nos por kuminsá traha di bèrdat. Si no, nos ta keda bin papia bunita komo gobièrnu, komo mandatarionan, anto e ora ei e pueblo ta stòp di pèrdè, e pueblo ta pèrdè konfiansa, anto pasobra mi ta bisa, mi ta stòi kere den boso. Pasobra tur ta bin bisa mesun kos. Dus ami ta bisa e manera ta, e kos no ta kanando bon, pasobra bo tin onderbezet, bo falta hende tambe, ke kapasidat ta nesesario pa e kosnan kuminsá kana. Awor aki nos ta trahando riba e pida ei, pero den konsepto ya kaba e leinan t'ei ku ta kanando e kamindanan. Pero e no ta kana ku e speed deseá, anto e ora bo ta haña bo komo minister bo tin ku pusha mas duru. E ta parti di e uitvoering agenda manera mi a bisa kaba, pues mi ta kere si nos ke pa e strategianan aki duna resultado, mi ta kere ku den aki 6 luna nos mester por mira kosnan konkreto. Ke si mi no por papia di fecha, pero mi por papia si di un time zone ku mi ta kere den 6 luna nos lo ta hopi mas leu i lo por sa mes lo mester por kuminsá mira e resultadonan, sino e ora nos no ta bai dilanti komo pais. Kuantu lei Anton Said would like to react on this question. Thank you very much. So my Papiamento is really not great at all, but I think that I have understood a part of your question, at least, and maybe I can bring in some additional light on this. I think that there has been an awareness of the need, indeed, to continue to updating the laws, and we keep hearing this all the time. So your question is a very justified one. What I think this process has brought was a unity of thinking, okay? And for me, that is already a big achievement. I am an outsider. I have no agenda in Curacao other than to see that this strategy will be successful and that you will get the results that you so much desire. And therefore, I can say some things which maybe get sometimes more attention than if you were to say them or the minister were to say them or the average citizen were to say them. What I have seen is indeed people from the public sector, from the private sector, from civil society coming together now. And I think the roadmap is very clear. I think that there is a better understanding now of the vulnerability of the Curaçaoan economy and why it is indeed important to diversify, to have a more resilient economy. And this, yes, indeed, requires quick decision making and quick enactment of legislation in order to indeed attract the right people, business partners, investors that we need to have in order to float the entire economy. So I am personally very much encouraged by what I see. You heard the minister say that the Council of Ministers is committed, and I will hold the Council of Ministers accountable for this commitment for as long as I am welcome in this country. Thank you. Segunda minister, tambe kuantu lei nos tin, òf señora Toré, kuantu lei tin pa drecha pa nan ta up to date pa akapará e sektor aki? Let me kuminsá address Mr. Said. You will be always welcome to Curacao. No matter what happens, you will be always welcome. That's how we are as a citizen on this island. Pa e otro pregunta por ta Vanessa por añadí algun kos, pero ta asina ku tin vários lei. Nos tin vários lei ku nos mester drecha tambe den forma ku nos ke hasi komo ta bisa eksportashon, tin kos ku drecha tantu pa nos eksportá, pero tambe pa e merkado lokal. Sí, no, masha danki pa e pregunta sobre, en berdat, nos tin hopi aña ta papia di mesun kos, pero mientras ku no keda solushoná, nos lo tin ku keda papia over di nan. Anto, awor aki atrobe ta e oportunidat pa nos por trese kambio. E leinan tin hopi lei, manera minister a bisa, por ta nos no por menshoná nan awor aki, pasobra bo tin informashon parat. Nos tin papia over di export strategie, pero sí mi por bisa ku riba tereno di horeca, Nos ta um, adaptando um, e lei pa um, hasié muchu mas simpel i mas fásil pa un empresa den sektor di turismo, den sektor di hospitalidat i horeca, por yega na su pèrmit. Pero manera minister a bisa, nos ta dependé di diferente ministerio. Anto, ora ku bo ta dependé di diferente ministerio, ku tambe no tin sufisiente hende, bo ta ku kos ta pega. P'esei e parti di e-government ku Anton a menshoná, minister tambe a trese dilanti, ta hopi importante. Ora nos digitalisá e prosesonan ei kaba gran parti di trabou, e papelnan ku ta pèrdè, papelnan ku ta bai riba stapel òf ta bai te abou den stapel, tur e problema ei ta keda eliminá. Anto, esei ta un di e stapnan di mas lihé, unda quick wins nan, ku nos ke bai hasi huntu ku otro ministerionan, pa nos ban digitalisá tur e prosesonan di pidi pèrmit. Anto, ei, bo ta bai wak tambe mesora, ok, na unda tin legislashon ku sea nan ta antikuá, anto nan no ta di tempu aki, henter e idea pa kiko a traha nan den pasado, awor ku no ta vigente mas, kon nos por bai adaptá nan. A hasi e tipo di assessment nan ei tambe. Nos tin diferente lei bieu, ainda nan ta sirbi e propósito, pero tin hopi di nan ku mester adaptá na e tempu di awor. Anto, e digitalisashon ku ta e quick win, ta pone kaba ku bo ta eliminá parti di red tape, anto vervolgens bo ta bai traha riba e leinan ku bo tin ku kambia, pa asina ei e kombinashon di digitalisashon, leinan mas moderno, ta hasi muchu mas fásil pa hasi negoshi. Danki, señora Trinidad. Mi ke pasa palabra pa señor Guribaldi. Te ku un máksimo di tres pregunta. Klaro ku e siguiente pregunta ta liber, anto nos por kuantu ku nos ke, anto ya, esei ta importante pa nos tambe komo prensa. Bon tardi, minister, bon tardi pa señora i hi to Mr. Anton. I think I'm gonna do my question to Mr. Anton because it's very important for me to find out about this. You said in your interaction, in your presentation, that there are a lot of people who would like to invest in Curacao. Do you have a number of how many people there are? And Okay, is that the question? No, I don't have, because I am only aware of the ones that were to which my attention has been drawn. But earlier this week and last week, going around and talking to your enterprises, I have kept hearing the same thing as I have been hearing for the past 3 years. Okay, that your enterprises are in contact with investment and they are very interested in coming here. And then in the last moment, when they find what the regulatory framework is like, what the processes are in order to establish here, when they look at the labor laws and the immigration laws, whereby they cannot bring in the people that they need to sustain their business, it is these which send them off. But I will just mention to you one specific example. I'm not going to mention names, but I was meeting with a company last week, and this company told me that they have been in contact with a global technology firm, a big one that everybody knows about. And they are very interested in coming into Curacao and becoming a kind of a, establishing a point of presence here. Okay? They have guaranteed that if they do so, they will create 10,000 jobs in Curacao. 10,000 jobs. This is probably five times more than what the refinery has historically had, okay, in terms of employment. But there is a shortcoming that Curacao is not meeting, and that this global company says, "Why should we pay more? Why should it take us longer if we can easily go to another island here in the region as well?" So it is this last bit. These investments are within reach, okay? And yet, at the very last minute, they are put off by the overall proposition. I am sure that if you manage to attract one, okay, big global IT company, one big pharmaceutical company for the blue bioprospecting sector, okay, one big education institution for the education sector, okay, Curacao is a small country. We don't need thousands of investors to come in, okay? Because even a handful can change the face of the economy, can change the wealth that is created in this country, and can create the jobs not only for Curaçaoans, but for many more people who would want to come and work in Curacao. So I hope that that addresses your question a bit. Yes. Mi ke mi pregunta, mi ke vervolgvraag pa señora Torres, sobre pa mi ainda no ta komprendibel kon nos ta hasiendo un konferensia di prensa ku tin di nos ta papiando over di eksportashon di ku invershonistanan, anto nos yung aki na nos sa kuantu hende ke invertí den Kòrsou. Esei ta e kos mas importante, mi ke Kòrsou ke sa ken ke saka nan sèrbio nos, anto pa nos tambe por tin un idea. Si no sa si señora por splika di kon no a bin ku sifra, anto indiká kuantu, por 30% di hende ke invertí nos, un ehèmpel. Bon, wak, nos por bai in riba hopi tema, pero lokual nos sa papia over dje ta, kon nos por mehorá e klima pa hasi negoshi i asina nos por atraé hopi invershonista. Anto, nos ta invershonista interesá den hasi negoshi na Kòrsou tur dia. Anto, no na MEO so, pero na tur diferente institushon ku a keda ku ta eksistí aki na nan, ku kaminda nos a bisa, ei, ban streamline e forma kon ta duna informashon ya asina ei, e ta mas duidelijk ken i kuantu invershonista tin. Nos tin na lokal tambe ku ta invertí. Tin proyektonan sumamente grandi i balioso den pipeline awor aki. Dus, segun ami, e motibu pa ku nos ta huntu awe ta kon nos bai drecha e fasilidatnan ku ta hasi posibel pa trese invershon. Banda di esei, nos tambe papia di eksportashon. Anto, invershon ku eksportashon tin un vínkulo hopi importante ku otro. Si nos ke bai stimulá mas eksportashon, si nos ke bai generá mas divisa, nos tin ku atraé invershon lokal, pero tambe di afó, pa por fuel e diferente sektornan ku nos ke stimulá. Ke men nos no tin papia di kantidat awor aki, pero nos tin papia di mehorá e kalidat di servisio pa asina nos por eksportá mas i nos por atraé mas invershon pa drecha e ekonomia di Kòrsou. Si bo bisa mi kuantu invershon tin, mi por tira un kantidat, mi bisa 150. Anto, si esei ta e kontesta komo ku bo sa tambe ta ki sorto di invershonistanan interesá, no? Kuantu ongeveer tin ku ta interesá den nos? Si, hopi, tin hopi interes den Kòrsou. Hopi invershonista. Ami mes ta hopi petishon pa dia i nos ta purba fasilitá nan. Mi sa ku CINEX ta hopi, mi sa ku minister ta masha hopi mes, hendenan ku ta aserká nos pa invertí. Anto, esei ta un kos ku kisas nos tin ku bai midi mas mihó. Tur e petishonnan, hink'é den un sistema ku asina nos por kontestá, por ehèmpel, pregunta. Awor ku nos tin 150 inisiativa di invershon ku nos ta bezig ta monitoreá. Si, mi último pregunta na minister di Ekonomia. Minister, toch un kos ku tin estimá ku mi kabes ongeveer ta draai un pregunta ku hopi ta sinti mi ke toch pa minister kontestá esaki. Kòrsou ta pasando den un momento hopi difísil ekonómikamente. Gasolin ta ok, prijs ta, mi no sa kon por deskribí prijs, pero e pueblo ta pidi pa yuda pa gobièrnu hasi algu pa ekonomia ta mas liña. Tin micro negoshinan ku no por nan tin ku manda nan trahadónan ku un vakantie chikitu, pasobra nan no por paga nan trahadónan. Kon mi no sa kon minister por reageer pa e kos aki. E ta un kos ku ta hopi, e ta preokupante pa hopi hende afonan ku ta bisa mi no por traha, no tin kliente, no tin mi no por bende. Mi sa kon mi por splika mas e parti aki. Sa si minister por reageer esaki. Sí, mi tin komprenshon, mi ta komprondé preokupashon, ta un preokupashon ku gobièrnu tambe tin, anto ta un preokupashon ku ta den mundu e ta i henter e desaroyo ku ta sosodiendo rondó di mundu, anto netamente preis di kombustibel ta birando hopi hopi karu. Anto ora nos tin ku para ketu komo pais tambe kon nos tambe ta ta mira nos futuro, ki vishon nos ta tin tambe pa produsí nos mes kuminda, nos mes krio di bestia, nos mes peskeria, kiko nos mes ta hasi pa nos mes tin kuminda riba nos suelanan. Anto pa nos asina nos no tin ku importá, pasobra nos ta importá práktikamente tur kos ku ta bini, ku nos ta kome, di nos konsumo nos ta importá. Anto ta kasi 95% nos ta importando eigenlijk, anto tur loke ku ta pasa den mundu eifornan komo un pais chikitu e ta afektá bo. Pues si tin inflashon na e paisnan, e produktonan ku nos ta importá, nos ta importá inflashon. Si tin guera ku a surgi i a base di pandemia henter e flotanan i transpòrt a bira a bira mas karu, tur eseinan ta bai den e preis. Kiko minister ta hasi konkretamente pa nos mitigá subida? Nos a tuma desishon ku pa kuater luna kaba nos a kita demurrage. Demurrage ta nifiká e e nos ta yam'é un sorto di but ku e komersiantenan tin ku paga na e agensianan di biahe òf e agensianan, e riderijnan ku ta trese karga ku e konteinernan pasobra nos sa tambe ku nos servisio di puerto, dus CPS, no por deliver tur e konteinernan. Awor aki ku Jamaica habri, mas karga ta bini ku normal pasobra e karganan ku tabata atrasá tur ta yegando. Dus nos tin un situashon ku nos si nos no ta hasi nada, E prijsnan ku nan tin ku paga pa dia pa pasobra nan no a logra di saka e container na ora, tur e prijsnan ta subi eigenlijk den e produktonan ku ta den. Dus nos a tuma medida inana. Nos ta bezig tambe pa wak inderdaad e servisio ku CPS ta duna ku ta un servisio adekuá. Dus nos ta hasi tambe pa kontrolá henter e liña di di trabou di CPS pa asina nos por garantisá hepa kon esaki ta bai, kiko mester hasi i inderdat kon mester bai traha den futuro pa asina ei hende por haña nan karganan muchu mas lie. Pero ta keda e faktor si, si nos ta kumpriel den un preis hopi haltu afó, anto e kostonan ku ta bin ariba i e komersiante ta bisa bo ke tin ku hasi ganashi. Banda di esei pa nos garantisá kumindanan pa e grupo mas marginá, despues di 12 aña ku mi a yega komo òf despues di 12 aña ku yuende no a mishi ku e makutu básiko, nos a mishi kuné i nos a amplia esaki. Pero e tin ku kana un proseso di lei. Dus awor aki e ta na sèr atrobe pa nan kabi revis'é pa nos por introdusí e kaminda nos a pone un máksimo ganashi riba e produktonan den makutu básiko. Banda di esei ayera den Raad Mi a lanta un werkgroep ku un aanpakplan pa asina nos ban garantisá kuminda riba nos pais. Ke si nos ta papia kinan di food security. Aktualmente tin dos hende di mi ministerio ku ta na Guayana kaminda nan ta papia i ta atendé e konferensia di food security pa regio di Karibe. Pasobra nos ta mira awoki ku tin guera, paisnan den Europa a stòp di eksportá. Pasobra nan tambe ta traha. Trata di wanta kuminda pa nan mes hendenan. Dus tin hopi aspekto si nos no hasi nada ku nos mes agrikultura, nos mes krio di bestia, nos mes peskaria, nos ta keda dependé di tur loke ku ta sosodé den mundu, anto esei no ta e vishon ku nos tin komo gobièrnu. Pues konkretamente e ta bai dura un tempu pa nos por yega einanan, pero nos tin ku kuminsá awor aki I mi kolega minister di GMN ku tin esakinan bou di dje, nos ta papia esakinan pa nan por atendé di un forma muchu mas aselerá pa motivá e e e e plantamentu, e krio di bestia i peskeria riba nos suela. Danki señor Guribaldi. Mi ta pasa palabra pa meneer Rick Hart. Ik heb een vraag voor de heer Said. You explained to us that the connection between education and next going to really being employed is is high. Could you be more specific and give us some examples, the exact exact mean? By all means. Thank you very much for the question. First of all, let me say I'm very passionate about education in general because I think it is really at the foundation of a country's development, and this is what we are about. We are about development, ultimately. But I will start by illustrating what I have just explained earlier about this global IT company that would like to establish a presence here, and they say that they will create 10,000 jobs. One of the reasons that the company is not perhaps any longer considering this is because it cannot find the people that it needs. Because how many IT graduates does Curaçao produce every year? And how many of these actually stay here? So to an extent, it is a little bit like a chicken and egg situation. But I think we need to be attacking both fronts, attracting investment and addressing the education system at the same time. So if we really want to see Curaçao succeed in this area, then it is clear we either have to produce the IT skills that are needed here, or else we need to let them in the country more easily, okay? And I think that then one thing enables the other, okay? I believe if this global company comes, the others will follow as well, which means that even more jobs will be created. Now, the same thing can be said, for instance, for the blue bioeconomy, okay? And we know for a fact that the University of Curaçao has been approached by companies and institutions established here in Curaçao because they need to have more students who are qualifying in this area. But unfortunately, once again, there is a mismatch in the types of skills that are being produced and those that are actually needed here. So once again, if one single pharmaceutical company comes, and these are not my words, these are the words of your compatriots here, one single company comes from the pharmaceutical sector, it will generate billions, billions of dollars of revenues, okay? And the part of those billions will come directly into Curaçao's coffers. So ultimately, we don't care that we have to import food and we have to import everything else, because the country will be able to generate enough foreign exchange earnings to buy them. Okay? And one could say the same things also for other sectors as well, including the education sector itself. We need more educators and more qualified educators and more specialized educators, okay? But the bottom line is simple. We will need to have the skills if we are to sustain the industries. If you look at the successful industries that Curaçao has had to date, such as the tourism sector, for instance, then Curaçao has been able to meet the skills that are required. But let us face it, these are generally low-paid skills. Do we want to stay there, or do we want to upgrade the incomes, the wealth, the level of prosperity for people? And one could also probably say the same thing for the refinery and some of the skills which were required there. Perhaps one sector which was a little bit more sophisticated is the financial services sector. But even this has lost its competitive edge because it was competing on the basis of the wrong competitive advantages. We hope to bring this back because there are still the skills in the country, but to transform the sector so that it can compete on a more competitive basis. Do you think the government is doing enough to be more diverse in education? I think that there is an awareness, okay? And I don't pretend to know how the mechanics within a country actually work. I do not pretend to know what all social implications are. But I do know this, that where there is a commitment, once we have a vision, okay, and we have unity in that vision, and I believe that there is this unity, as I said earlier, okay, from the government, past and present, okay, from the private sector, from civil society, then through this level of unity, then we will be able to take the steps that are necessary, okay, in order to address this issue and take tangible steps. The National Export Strategy addresses in detail all of these points that we have talked about. There are specific actions to follow, okay? And we have the commitment of the Council of Ministers that this strategy will be implemented and hopefully step at a time, but always coming closer to achieving that vision that we saw earlier. So I remain confident that with the minister's support, with the support of his colleagues, with the support of the institutions and the buy-in of all citizens here, then this can indeed be a realizable initiative. Thank you. Thank you very much. Laatste vraag voor de minister. U zei dat Curaçao werkt aan het lidmaatschap, hè, van de World Trade Organization. Hoe ver zijn we daarmee? Esei ta un trayekto ku tin basta tempu andando. Nos ta basta leu ku esei, mi ta kere pa ta uitgestippeld pa otro aña, den fin di novèmber, desèmber, pa nos pa yega na esaki. I esei netamente ta pa otro luna, nos tin ku bai atendé netamente tópiko aki na Geneva over di nos lidmaatschap. Dus e ta kanando, nos ta on time, nos ta on track, anto, pero nos tin ku kontestá e preguntanan ku e 172 pais na rònt mundu a manda pa Kòrsou, anto esei ta den e molina aki pa kontestá, anto pa di nana pa nan evaluá trobe, anto pa di forma ku e rekonosé aseptá komo miembro independiente. Dank u. Dank u, meneer Hart. Pasa palabra pa minister su último palabra na minister. Masha danki pa e preguntanan, masha danki pa sigui nos awe. Mi ta kere ku e siman aki Kòrsou un bia mas a mustra su potensialnan. Mi ta kere mi a lubidá di menshoná GCI, ku tambe ta un organisashon ku ta di sumamente importante pa nos komunidat, ku tambe ta tin su reunion aki na Kòrsou. Pero mi ta kere tambe, banda di esakinan, nos tin ku kuminsá kere den nos pais. Nos tin ku kuminsá kere ku nos ta grandi i nos tin ku stòp di pensa ku nos ta chikitu den mundu. I mi ta kere i mi ta sigur ku nos lo bai traha fuerte pa nos kuminsá eksportá mas riba tereno di servisio, pero tambe nos sigui traha pa ku posibilidat, manera Mr. Said zei, nos tin ku sikiera un kompania pa nos buska un pilar ekonómiko nobo i tambe mi ta kere hopi di inovashon. Pues nos tin ku pensa tur posibilidat ku tin, nos sa ku turismo ta kresiendo, nos ta hasiendo un trabou, mi ta kere huntu ku tur partnernan den esaki, kaminda nos tur ta mira di nobo kuantu turista ta bishitá nos pais, pero mi ta konsiente tambe ku nos no por keda riba tereno aki so, nos tin ku diversifiká e produkto turístiko i nos tin ku krea otro pilar ekonómiko nobo. Pues, danki pa kere i konfia, mi ta kere Kòrsou mester aki, anto nos lo sigui traha pa saka e pais dilanti. Danki pa e palabranan. Danki pa sigui nos konferensia di prensa. Danki na minister i su team. Danki pa tur e informashon ku boso a presentá. Danki na prensa ku ta presente awe. Sigui nos via nos plataformanan di gobièrnu, nos YouTube channel, nos Facebook, nos Insta, nos kanal ofisial, Kanal 84. Tambe pa presentashon di awe i e último desaroyonan sigui nos via e kanal ofisial. Pasa un felis tardi.